a good relation along with your friends, a good relation along with others, not only your teammates but also with your opponents. Kepathu konko kasi pupu at tim ato handa tuning dulu misen in samjin penang itu patu pemeno ada we misen ya pan kasi ada we ningje pas ni lang alam tu keding beda ana tu pemeno Captain, Captain. Mission kepathu ke thek ponlong si. EMS pono, dokora pono, songron pono, lapenya daiguri pono, thek ser prinsip ini lawan soporan he kele dunlo. Thek heda usonte hala ke cheng army pen masi rem det po wanong ada hai po. Non thek ponong lo bihe mumar dum pen ajo kado ke pathu ke thek ponlo. Arta dopi ka kesa tum hanlegi pipi gali non make. Somar la the country of C under 17 and 14 napan 17 nabang so tum hansi kapathu bibi ponlo. Au pram mesen la pen nabang so kapathu la ano se kantui ponbom kithe ponbom je phan nale tumolong apor meo ason sido penana tum au pram non apor meo ason sido la theglong la ni binana tum kapathu la pupu samjin mesen kapathu ke theglong posi ni harong pi kapathu ropi FC. Yes. Ini nanti tu kepathu ke cepat hai pon along. Nanti tu ni tu ano practice kalau pernah so practice untuk pon je nanti tu kecepahan ni cimun kan sini nanti angdung di kilong kan cepat hai pon. Practice itu cari mama lah. Buat aja tu ya, we cari kata. Kepini aja ni cetan pensi pathu lah. Sampai itu cepat hai dulu lah pathu lah. Kona kisung tu nanti tu lah cepat hai pan practice bang. Practice solo adab ani yang sama adab sari baji pen soy baji ya kela ani yang sama ngai sari baji pen pas baji ya nanti tu pini kepathu angdung di kilong bang hai pon det nanti tu puan ni ngarong pon lah. Rong pe lah ni tu first time lah winner one ke Kechengsi nanti. Oh Kechengsi Nanti biar tu lah. Hansing rong pi Angdung kepathu timnya saya cepol lah. ini tu Songron. si Kau masih kahit. one pen Tapi nanti tu non kebang ji, lepas tu orang pathu do bukan teh pathu do ipan cesek doma. do ready lo always Nanti tu lah Province Football Championship bang ke pini angdung ti pathu pon lah si. Lepas so angka pathu pon lon turning kan pan ada tu masih pon. Aprangsi nang litum media akorde tum han same akordom paper piglo nang litum asai do pick pen same dak nang chitong pen nang litum na chirap dun pos same kero paper piglo nilitum dokora hidi youth development society pen pati pri ponsi nitum first Nilip Super Cup amen year ponsi nitum under 17 category lapen under 14 category tumhan mesen pen pini angdung ti long an same itu mesen pen itum labang so tournament pajutulong peme pos same nitum dak nang participate dun tim tumhan an same kero paper piglo lapen ke bang jilang an same nilitum labang so ayut pen same ke bang jilang an same nitum ke bang jilang asingkan long an same nitum labang nona teng pen sinitum labang so khela bipon bompo pusin nitum kadogoi pen same radaphan pini nitum seme deng pon Tapi hala keceng ni pen non an pini angdung di kilong an tim kan citong pon lah. nilitum atim labang ke under 17 category ke nilitum atim trainer cap ando lapen under 14 labang ke timner cap ando Tante pini angdung kiti kepathu long under 14 lah kan under 17 lah tu kecipho taso tima temen kiti lah. Pini under 17 category atum ke cepopon lake Dokra Sporting Club lapen ke Songron Football
club pensi under 17 kategori pen ke alang litum angdung kiti cepate pon lo la pen ke dokra football club pensi la bangso anong e mate champion bang anong e bang ke alang tum si cepalong pon lo la pen ke under 14 kategori la bang ke Presbyterian Mission School atumsi alang tum pensi kechengsi anong e cepalong pon lo la pen runners up la bang ke Dehuri Sporting Academy pensi duntu ate runners up anong e ke cepalong pon lo Tadi keceng penona kijudloan kepathu tim tumang bong pinik injur puson adum. Non maga nam han same ke ropi per pik lo lapen ke ladak nang cerap dun do medical staff tum nitum dak nitum dak yud long masinil tum medical ke charli tum do alang nitum pen same cerap citu pensi nilitum labang so tournament hake cheng bang jud long an same nitum thangat injury ke nohok atim long same long pon pe Ko kibang jilang sa tabi nang tum puson pemantong ya pan cisik doma. Onil tum ke cisik pondo nilitum la secretary ke hai tum ben nitum lapen nitum executive do anil tum chingwai chingsai pon lo nilitum ke bang jilang asengkan long an same nilitum ove ge mi tum phan nona kai din ke chutap ke juntap lapen ke itum sport awareness avi pena jok nilitum Nilip sport association same nohok kene long same participate en long le da son la sinitum owe ki bitum pen itum japon sila non ke thur mi owe mitum phan an bang ke nilitum thek an bang ke nilitum academy mission academy la pen ke sport authority of india la pen ke aga prek academy mission long nilitum la hadak mane trial pa piduni phan sinilitum chisik pon Lapen kapre kepathu asol sa tabi nang tum hoy pen kibipon jipan kamata pon doma. Do nilitum aningkan bang sa nilitum bipon nilitum la locality area bang kenitum asengkan bang penengan kenikan nitum sengkan sirkep chokpo lapen munengan kenitum singkan cap chokpo nilitum marathon lapen ge running race lason si belek akhela event hai nilitum ankan bang same organize pon same nilitum ningduk alam bang kela puan lo nilitum financial hin bang nilitum an strong kalilang athe man nilitum no si o ke milang nilitum tangka maha kiri karlan ni phana sapso ke siksak do lasi niliti laso a platform ben nilitum ke chuning rigang to ke heading dum phan nilitum phan asad nang lang tha lapen nilitum phan nang chirap dun tha nilitum same la nilip riso ko jang num phan aprang ke bang jilang ani phan samini tum alang tum phan pilopi kang tu ya deng ani tum alang tum phan ke japon thegi phan Lapen nang tum la kikat kecebai lapen kabadi pathu la sa tabi bipon ji pulo la sila bang so bipon ji bang komen tu kan lo laban labang so pathu long men ke thap din phan ke puson se klem pon lo actually labang ke nilitum aphan Nilip Sport Association pen sinilitum bhana birtanang pilo athe pini penang an armu tum chitong tundo lapen ke labangso armu chitong pen sinilitum bhana arpu nang pipon lo la bangke la puhen lo non khel maharan long la registration ikuri phan nason si football kabadi kho laben athletics na to running race la 100 200 400 800 la son si for example category do la haya putha kasame registration kuri phanil nildum pini pangdak pondo 15 anke last day lo la so prang anke nitum arong nitum so ayut pen samini nitum arong registration ke kuri dem phanitum chitik pondo la haya ken kam an samini nitum messen youngster dam han nitum aplimeni phanitum bor ipon bompo la pen bor ipon ji nilitum isi akasik sa nilitum claim poni nitum bor ipon bomlo isame isi akasik sak abangela hello nilitum phan penang ana sengkan ben MSc tumpen same marlenge the tumpen same nang chichak bom pen wang bomlo stame ningduk alam dokhra hidi playground hello langdam lo bote Nilip along ke banne la pen ke the ne a playground lo stapini arni nilitum aphan open stage asapsonat open stage samini tum hanang pipon pelang lasilaso open stage jong sin nilitum hanang pipon bote nilitum financial same pendel hem parja bi phangke nilitum sport event long nitum invest longi nonge pendel along ki kim sin nilitum 20-30,000 damjui asap so financial dak pena ke siksa do nitum open stage nong si dolo pute la haya tangka bang ke nitum sport kids kalite la sport event na moko halong nitum invest longi polo pisa ning dukalam pinian ningkan pharo nitum arong playing tanglo
lapen la dokra berong a playground hello nilip a ground pen ke ban nelo lapen ke the nelo piniar ni anta sa piniar ni anda nilitum phan open stage nilitum phan pipon pelang la ning du kalam lo lasi labang so a platform pen nili a ke the ding tum phan chuniring tu ni tum phan ma sap sovet semeni nilitum phan open stage mang na piponi phansi la so a platform hoi pen tan mini ke the ding tum phan chuning ri lo isi karju juga kedua lama lah lo nona itu labang so kepathu ki bipon long ko mane ke tu ke ding itu nang cerap dun dom matang ka poisa ahok lo nali labang so lam nang karjuta lan hitum la hai la so tournament pati phani tum penang an financial ke siksak do wifi same choroda mingtung nilitum han kese along chunmang George Timung pensamini tum han trophy ni tum han nang pipon lo lapen ke MSc pen nilitum han tangka suri thom nilitum han pipon do lapen ke tum PSE long SGE same tangka nilitum han suri thom nilitum han nang pajir pondo la sonsi asap sap tangka nang pajir tum ke nitum amen sung labi putih penang alisle rockpo same abang putin nang cerap du tum phanan same ninga klong pen akadom pipajir lo lapen ke itum long mitheng tom long amepu thomson long pi same ni tum phan net ni tum han ni pipajir pon lo lapen ke Karbi Farmer Association long mepu mohon be pen same tum han bol ipum ni tum phan nang rap dun lo